Wszystko na nic, tylko miłość. Pod renesansowym sklepieniem Zorzy usiadła nad brzegiem falującej ciszy, błądząc oczyma po bezmiarze blisko odległego horyzontu. Spojrzeniem strzegała morze z niebem. W jej ustach czas milczał jak zaklęty. W dłoniach, niczym w złotej klatce, szamotało się bezbronne szczęście. W myślach zmierzch łasił się do świtu, a luna przędła suknię z gwiazd. Wiatr ekspresją uczuć delikatnie czesał kruczoczarne włosy stęsknionego dziewczęcia. Wyczekując kochających ramion, marzyła, aby jeszcze kiedyś przytulić do serca cały świat. Chłopaka, którego źrenicach odbijał się błękit nieba. Choć strach przed miłością stawał w poprzek obojga serc, to ich dusze były połączone, nim jeszcze się narodzili. Nad cięciwą prespitalium wstał kolejny świt. Ławica obłoków płynęła po niebieskim królestwie, a ona jak posąg Mariany siedziała i nadsłuchiwała marynistycznego oratorium, które nuciło losy kochanków zawieszonych w przestrzeni. W tym magicznym miejscu boska komedia stała się osobą. Katarzyna Dominik. Do potomnych, co przyjdą, pokutuję za niepopełnione grzechy, za nieme słowa zapisane na skrawku ciała i niewinnej duszy, za myśli bardziej topniejące niż płatki śniegu na gorącym piecu parujące ulotnością, za szansę pojednania się z bezmową i ciszą, z głośnym szeptem, za promyk słońca, bruk pod nogami, krajobraz po bitwie, miarę piekielną, cytaty w cudzysłowie, światełko w tunelu, ciemno migoczące z przerwami, za nieoczywiste prawdy, magiczne zaklęcie otwierające sezam szczęścia, wypełnione po brzegi radością, za winę rajskiego praojca, którego kobieta zwiodła w manowce, bo był za słaby, zbyt spolegliwy, za dar wyboru z niczego, za krzywdy bliźniego i moje, które sumiennie dźwiga na ramieniu, bo pokora zdaje się być iluzją, tylko mrzonką głupich, bo żal zdaje się być nieprawdziwy, zardzewiały, gnijący od głowy. Nic prawdziwszego niż tęsknota za nieprzemijalnością, bo nie należę do tego świata i chyba nigdy nie należałam, bo najwidoczniej jestem już stracona, wyrok zapadł bez odwołania. Bowiem wiele razy moja miłość umierała, nic mnie już nie trzyma. Mam dość. Zmęczenie bierze górę, apatia tamuje oddech, kolejna zapaść blokuje tętnicę. Ulatniam się, choć jeszcze trwam w pajęczej sieci półprawd. Dźwigając ramię krzyża, boleję i choć krwawiłam rzeczywistością, pragnąc wytchnienia dla cierpiących, w białości i czterech ścian izolatek, a jeśli stało się przeciwnie, to większej pokuty nie zdołam przełknąć. Skoro tak, to marny ze mnie człowiek, bo chęci wielkie, ale czyny słabe, bo wiele razy umierałam, a jednak żyję, podążając tropem ofiary losu, być może własnym, ale nie czuję się otumaniona. Bo jeśli ktoś może stąpać po ziemi, niechże podąża aleją zdrowego rozsądku, nim zaśnie w ramionach Mojry. Niechże sen ma lekki, bo ja, córa marnotrawna, wracam do domu ojca.
aby zaznać kropli ukojenia. Należy tego, tak myślę, przysługującego, tak domniemam, gdyż nawet cios w plecy tępym nożem zaliczyłam, bo czuję niezabliźnioną szramę, bo dech zapiera w płucach, bo samotnie łkam po kątach, konając w bezuczuciu, bo świeca przygasa na stoliku i atramentu zabrakło. I niech pokuta pokutuje, bo zaczynam od zera, bo podał mi dłoń najwyższy sędzia i rozgrzeszył i nie skazał łoży boleści. Bo dobroć nie skrzywdzi złego. Pojęłam myśl w mowie, czyn w zamyśle. Odnalazłam moje zbłąkane owieczki. Judasza, Barabasza, Łotrów. Pokochałam ich. Bo kto jest bez winy, niech pierwszy rzuci piekielnym kamieniem. Kasia, Dominik i jej wiersz. Co ma być, to będzie. Czerwona nić Racheli splątała skrzydła bizantyjskich aniołów. Etruskie zagadki roztrzaskały się bez echa o kaskadę półprawd. Fałatowski geniusz rozgromił prastare celtyckie zaklęcia. Witraże Mehofera uśmiechają się tęczą barw szkła. A moje serce przycupnęło na ławce obok chłopaka z kamykiem w dłoni. W końcu nadejdzie ten szczęśliwy dzień, kiedy ponownie się zakocham. Z mojego życia zniknie wszelki cień, a słońce ponownie dla mnie zaświeci. Nawet jeśli to będzie jesień, kiedy ponownie się zakocham, w moim sercu nastanie kwiecień i jaskółka do mnie przyleci. Tańczyć będę i śpiewać w dzień, kiedy ponownie się zakocham, a w nocy nudzić miłosną pieśń, wszelki smutek daleko uleci. W końcu nadejdzie szczęśliwy dzień, kiedy ponownie się zakocham. Z mojego życia zniknie wszelki cień, a słońce ponownie dla mnie zaświeci. Nawet jeśli to będzie jesień, kiedy ponownie się zakocham, w moim sercu nastanie kwiecień i jaskółka do mnie przyleci. Razem powitamy ten cudowny dzień, kiedy ponownie się zakocham. Nie będzie między nami niedomówień, bo miłość swój ogień w nas roznieci. W końcu nadejdzie ten szczęśliwy dzień, kiedy ponownie się zakocham. Z mojego życia zniknie wszelki cień, a
a słońce ponownie dla mnie zaświeci.